Bonjour et merci d'être fidèle au rendez-vous. Aujourd'hui, j'ai prévu de vous relater l'histoire d'un tube de 2004, écrit par Miossec, une ode en l'honneur de sa ville de cœur, Brest. Avec son timbre brut, ses mots crus, son débit tanguant et entre deux rimes comme un bateau au milieu de la tempête, Christophe Miossec a insufflé à la chanson française des années 90 une dimension rugueuse et charnelle. Publié en 1995, son premier album Boire, le deuxième s'appellera Baiser, peut être considéré comme un disque fondateur, annonciateur d'une nouvelle génération de chanteurs comme Cali, Vincent Delerme ou Benabar. Et donc c'est un disque qui ne craint plus de concilier passion du rock anglo-saxon et tradition francophone. Nourri d'embardées sentimentales et de virulence alcoolisée, ce premier opus était imprégné du crachin et de la rudesse de son Brest natal. À déjà 31 ans, Miossec célébrait ses racines autant qu'il cherchait à les fuir. Après avoir successivement déménagé à Paris, dans le sud de la France et à Bruxelles, au rythme d'une carrière l'affirmant comme un artiste majeur, le breton tout juste Quadra écrivait Brest, l'un des plus beaux titres de son excellent cinquième album, 1964. Le morceau figurera également sur la compilation Brest Off, tout ça pour ça, paru en 2007, et reste à ce jour l'un des plus grands succès du chanteur. Brest est donc écrite par Miossec en hommage à sa ville natale, son port d'attache. Le texte poétique reprend en refrain l'expression tonnerre de Brest, liée au coup de canon tiré chaque jour par l'Arsenal. Le texte est nostalgique du fait qu'il se remémore des souvenirs d'enfance et de jeunesse. Il cite différents lieux notables de Brest, la rade de Brest, le port, la rue de Siam. Le clip utilise des extraits de concerts et de films familiaux tournés par son père avec une caméra Super 8 dans les années 60 et les années 70. Les images restituent l'ambiance de ses jeunes années dans le quartier de Carbone, ses vacances et aussi les exercices de son père en tant que caporal-chef des pompiers. L'idée de la chanson lui est venue alors qu'une journaliste de Ouest France lui reprochait de chanter sa ville sans assez y retourner. Vexé, choqué par ce qu'il appellera ce nationalisme à la con, il composera cette lettre d'adieu bouleversante, couplée au piano mélancolique, refrain en crescendo de guitare, à la cité qu'il a construit et qui aurait pu le détruire.